วิดีโอนี้จะแบ่งออกเป็น 5 ช่วงเพื่อช่วยให้คุณได้ฝึกฟังภาษาอังกฤษได้ดียิ่งขึ้น โดยจะมีรายละเอียดดังนี้ ช่วงที่ 1 จะเป็นการเล่าเรื่องด้วยประโยคที่สั้นและง่าย เพื่อให้คุณได้เข้าใจเนื้อเรื่องได้ง่ายที่สุด ช่วงที่ 2 จะเป็นบทสนทนาของเนื้อเรื่อง จะเป็นการพูดคุยของตัวละครเพื่อที่จะให้คุณเข้าใจมากขึ้น แต่จะมีความยากกว่าช่วงที่ 1 ช่วงที่ 3 จะเป็นการเล่าเนื้อเรื่องสั้นของเรื่องนี้ซึ่งจะมีความยากกว่าทั้ง2ช่วงที่ผ่านมา แต่เนื่องจากที่ผ่านมาคุณได้ฟังช่วงก่อนหน้านี้ซึ่งจะทำให้คุณเข้าใจมากขึ้น ช่วงที่ 4 จะเป็นการสรุปและเฉลยเนื้อเรื่องเป็นภาษาไทย เพื่อให้คุณได้ตรวจสอบความเข้าใจของคุณเอง ช่วงที่ 5 จะเป็นการฝึกคำศัพท์ในเนื้อเรื่องที่สำคัญ การฝึกคำศัพท์จะช่วยให้คุณเข้าใจประโยคหรือเนื้อเรื่องมากขึ้น ซึ่งหากคุณได้ฝึกครบทั้ง 5 ช่วงเรียบร้อยแล้วเราเชื่อมั่นว่าหากคุณได้ฟังวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งคุณจะเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน ช่วงที่ 1 ฝึกฟังประโยคสั้น In Paris, there was a bakery called Boulangerie Pierre. In Paris, there was a bakery called Boulangerie Pierre. Pierre owned the bakery and made traditional bread. Pierre owned the bakery and made traditional bread. Marie started working at the bakery and had new ideas. Marie started working at the bakery and had new ideas. She wanted to try new types of bread. She wanted to try new types of bread. Pierre liked to stick to old ways and said no. Pierre liked to stick to old ways and said no. Marie's boyfriend, Luc, gave her an idea. Marie's boyfriend, Luc, gave her an idea. He told her to compete in a baking contest. He told her to compete in a baking contest. Pierre also decided to compete in the contest. Pierre also decided to compete in the contest. The contest day came, and many people watched. The contest day came, and many people watched. Pierre made a classic French loaf. Pierre made a classic French loaf. Marie made a new type of bread with cranberries and rosemary. Marie made a new type of bread with cranberries and rosemary. The judges liked both breads. The judges liked both breads. Marie earned Pierre's respect even if she didn't win. Marie earned Pierre's respect even if she didn't win. Pierre let Marie introduce a new bread type every month. Pierre let Marie introduce a new bread type every month. The bakery became very popular in Paris. The bakery became very popular in Paris. ช่วงที่ 2 ฝึกฟังบทสนทนาพูดคุย Pierre, I've been experimenting with a new bread recipe. It combines the sweet taste of cranberries with the aromatic rosemary. What do you think? We've always valued the timeless recipes that have defined this bakery for generations. We've always valued the timeless recipes that have defined this bakery for generations. I've tried Marie's new bread, Pierre. It's a refreshing twist on the traditional, and I think it might appeal to a younger crowd. Well, Luc, perhaps we can try a small batch. However, I'd want to ensure that the golden crust and culinary art we're known for remain intact. Thank you, Pierre. I believe blending the new with the old could create something truly unique for our customers.
Plus, the aroma of fresh bread with this new recipe will be hard to resist. Very well, Marie. Let's give it a shot. But remember, the heart of our bakery lies in the timeless recipes we've held dear for so long. ช่วงที่ 3 ฝึกฟังเรื่องสั้น In Paris, there was a bakery called Boulangerie Pierre. Pierre owned the bakery and made traditional bread. Marie started working at the bakery and had new ideas. She wanted to try new types of bread. Pierre liked to stick to old ways and said no. Marie's boyfriend, Luc, gave her an idea. He told her to compete in a baking contest. Pierre also decided to compete in the contest. The contest day came, and many people watched. Pierre made a classic French loaf. Marie made a new type of bread with cranberries and rosemary. The judges liked both breads. Marie earned Pierre's respect even if she didn't win. Pierre let Marie introduce a new bread type every month. The bakery became very popular in Paris. ช่วงที่ 4 เฉลยเนื้อเรื่อง In Paris, there was a bakery called Boulangerie Pierre. In Paris, there was a bakery called Boulangerie Pierre. In Paris, there was a bakery called Boulangerie Pierre. In Paris, there was a bakery called Boulangerie Pierre. ในปารีสมีร้านเบเกอรี่ชื่อบูแลนเจอรี่ปีแอร์ Pierre owned the bakery and made traditional bread. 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 ปีแอร์เป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่และทำขนมปังแบบดั้งเดิม Marie started working at the bakery and had new ideas. Marie started working at the bakery and had new ideas. Marie started working at the bakery and had new ideas. Marie started working at the bakery and had new ideas. มารีเริ่มทำงานที่ร้านเบเกอรี่และมีแนวคิดใหม่ๆ She wanted to try new types of bread. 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 เธออยากลองขนมปังประเภทใหม่ๆ Pierre liked to stick to old ways and said no. Pierre liked to stick to old ways and said no. Pierre liked to stick to old ways and said no. Pierre liked to stick to old ways and said no. ปีแอร์ชอบยึดติดกับวิถีเก่าๆและปฏิเสธ Marie's boyfriend, Luc, gave her an idea. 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 ลักแฟนของมารีเสนอความคิดให้เธอ He told her to compete in a baking contest. He told her to compete in a baking contest. He told her to compete in a baking contest. He told her to compete in a baking contest. เขาบอกให้เธอแข่งขันทำขนม Pierre also decided to compete in the contest. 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 ปีแอร์ก็ตัดสินใจลงแข่งขันด้วย
The contest day came, and many people watched. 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 วันประกวดมาถึงแล้วมีคนจับตามองมากมาย Pierre made a classic French loaf. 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 ปีแอร์ทำขนมปังฝรั่งเศสแบบคลาสสิก Marie made a new type of bread with cranberries and rosemary. Marie made a new type of bread with cranberries and rosemary. Marie made a new type of bread with cranberries and rosemary. Marie made a new type of bread with cranberries and rosemary. มารีทำขนมปังรูปแบบใหม่ที่มีแกรนเบอร์รี่และโรสแมรี่ The judges liked both breads. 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 กรรมการชอบขนมปังทั้งสองอย่าง Marie earned Pierre's respect even if she didn't win. Marie earned Pierre's respect even if she didn't win. Marie earned Pierre's respect even if she didn't win. Marie earned Pierre's respect even if she didn't win. มารีได้รับความเคารพจากปีแอร์แม้ว่าเธอจะไม่ชนะก็ตาม Pierre let Marie introduce a new bread type every month. Pierre let Marie introduce a new bread type every month. Pierre let Marie introduce a new bread type every month. Pierre let Marie introduce a new bread type every month. ปีแอร์ปล่อยให้มารีแนะนำขนมปังประเภทใหม่ทุกเดือน The bakery became very popular in Paris. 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 ร้านเบเกอรี่ได้รับความนิยมอย่างมากในปารีส ช่วงที่ 5 ฝึกคำศัพท์ Paris. Paris. Bakery. Bakery. Bread. Bread. Contest. Contest. Day. Day. People. People. Loaf. Loaf. Type. Type. Cranberries. Cranberries. Rosemary. Rosemary. She. She. He. He. It. It. They. They. Was. Was. Owned. Owned. Made. Made. Working. Working. Wanted. Wanted. Liked. Liked. Stick. Stick. Said. Said. Gave. Gave. Told. Told. Compete. Compete.
came, came. Watched, watched. Introduce, introduce. New, new. Traditional, traditional. Old, old. Classic, classic. French, French. Popular, popular. In, at, with, and, but, if, เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิดีโอนี้ อย่าลืมกลับมาฝึกและทบทวนอีกครั้งนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง อย่าลืมกดปุ่มไลค์และติดตามหรือแชร์วิดีโอให้เพื่อนของคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน หากคุณมีคำแนะนำใดๆ สามารถฝากข้อความไว้ที่ด้านล่างวิดีโอได้เลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ